Tus ntawm no yog Yeej Vas na, nws los Fab Kis teb los Yeej Vas tus ev rab yaj phom na. Lub sij hawm no tab tom yuav sawv kev mus rau teb chaws Suav, ces kuv Npis Muas thiaj mus teb chaws Amelikas mus, kuv thiaj mus xa lawv nce nkoj na rau tom uas Nab Khoom os. Qhov chaw hla nkoj ntawd sab tid yog Moos Nqaij Xais na, sab tom no yog Thaib teb. Yeej Vas yog ib tug muaj peev xwm thiab hlub Hmoob tshaj plaws. Siv nws lub neej txoj sia Fab Kis teb rov qab mus nrog cov cob fab nyob. Yeej Vas tau mus tua kob tsov rog xam mus npav na, thiab tom qab no Yeej Vas kuj tau mus ua tsov ua rog rau lub teb chaws Nplog ntau tom. Ib tug xiam xab laj tshaj plaws, muaj lub neej txoj sia tag nrho uas tau zoo nyob rau Fab Kis teb, rov qab mus ua teb ua chaw rau Hmoob nyob. Yeej Vas yog tus sawv cev ntawm Phub Them Tub Yias nyob sab Fab Kis teb na. Phub Them Tub Yias thiab Yeej Vas nkawd ob lub neej puav leej los xaus rau kev pab Hmoob os. Thaum 1999, Phub Them Tub Yias tau hais rau Yeej Vas hais tias kom Yeej Vas mus ua hauj lwm sab hauv teb chaws Nplog no na, txhob ua sab nraud li sab tom caij fab pem lawm. Lub sij hawm no yog Kaib Xom, lawv cov Nplog liab los tab tom xu nws kom cov caub fab thiab cov Nplog liab lawv tab tom Vees Cas muaj kev los tua. Yog no Phub Them Tub Yias thiaj li kom Yeej Vas mus cuag cov nom tswv Nplog no. Kuv thiab Muas Nyab Looj wb tau nrog Yeej Vas mus pw rau Nab Qhov Phab Noom, ntsib tus tas nab ntawm yog Kais Xom Phu Vim Has uas Thaj Kham Xeem thiab ntau leej. Thaum ntawd tuaj ib tug Hmoob khau khiab, Hmoob liab khau khiab, tuaj nrog peb pw ib hmos thiab. Nws lub npe hu ua Doctor Tsab Hawj no na. Nrog cov Nplog liab tuaj, ces los cas peb nyob ntawd tau ob hnub ob hmo nrog ob tug niag pun thaib, ces lawv tau caw kom peb hla dej mus rau sab Nplog, ces kuv tsis mus, kuv tsis pub Yeej Vam mus thiab. Kuv tias peb tsum xyuas kom tseeb tshaj qhov no. Thaum ntawd lawv kuj tuaj tib tom rau tom Paj Kaub thiab, kom cev laj cas muaj kam luas ntuas thiab na. Ces kuv tig rau tom Paj Kaub qhov tso kuv mam rov qab los hais ntawm Yeej Vam na. Cov mus teb chaws Amelikas no mus yog Lis Lwm thiab khw li yog Hawj Suav sub os, ntau leej. Ces Thaib muab qhov cev laj cas ntawd nab maim rau tom Noom Khais na. Ces tshuav ib hnub xwb yawg Paj Kaub thiab cov Nplog liab tuaj cev laj cas rau Noom Khais. Ces cov Hmoob Amelikas tau hais rau Paj Kaub hais tias, yawg hlob Paj, yog peb mus cev laj cas Noom Khais ces cov Nplog liab muab peb kuav kiag rau tim Nplog. Cov Thaib ntxias koj xwb os, hlob Paj, Noom Khais mas peb tsis mus na, kom muab pauv rau Npas Koj no. Ces Thaib thiaj muab pauv rau Nplog rau Npas Koj na. Tag kis txog Nplog tsis tuaj, rau qhov lawv muab pauv lawm lub sij hawm thiab pauv qhov chaw lawm, Nplog tsis tuaj na. Paj Kaub thiaj tsis tau ntsib cov Nplog liab thiaj tsis tau cev laj cas os. Tsam no tig rov qab los rau ntawm Yeej Vas na. Ces thaum kuv rov qab los rau teb chaws Amelikas lawm, ces Yeej Vas thiab Muas Nyiaj Looj thiab Loos Phauj lawv tau sib tham, thiab Pub Thees Tub Yias tau xa nyiaj ntau heev mus, ze txog ntawm 100 phav na, raws li uas Pob Tsuas Lis hais na, Pob Tsuas Lis yog tus lav thab mus tis kas xuas kas tas pas thej ntawd. Ces yog no Yeej Vas thiaj mus ntsib cov Nplog liab rau Thaj Khej. Thawj thawj zaug na, lawv mus sib ntsib sib tham, txaus siab txaus ntsws rov qab los. Tub Yias thiaj xa Yeej Vas rov mus zaum thib ob. Zaum thib ob mus txog ces lawv ua tau ib rooj mov raws li lawv hais na. Tos txais Yeej Vas tab tom mus zaum yuav khi tes xwb ces cov Nplog liab cia li los muab Yeej Vas ntxeev tim qab cab mus kaw rau Xeem Khej no no. Ces txij thaum ntawd los txog hnub no, peb yeej tsis hnov Yeej Vas moo, yeej tsis paub hais tias Yeej Vas mus rau qhov twg lawm, tseem ciaj los tuag lawm, peb tsis paub na. Es tus xa Yeej Vas mus no ces yog Phub Thees Lis Tub Yias na. Kuv ho yuav tham txuas me ntsis txog ntawm Phub Thees Lis Tub Yias. Los rau tom qab tsis hnov Yeej Vas nteeb ntws qhov twg lawm, ces tuaj ib tug kos los nes Hmoob Suav tuaj sab Suav teb tuaj rau Fab Kis teb, ces thiaj tuaj hais rau lawv, tuaj ntsib lawv.